Hei! Coba telepon Irham anu mancing. Telepon Irham. Tahu, mungkin lagi mau kau.